Jotono no jora kaham yapharo, haino hai tinini salo chwng thangnai salo class khlai laikha Mohajon Kusu kothoma bwsa swikwrwng Doctor Atul Debbarma bai swijak. Chwng a kothoma bwsa pailai malaiya kho, a salo puila bwkhak chwng khlai laikha, tini khaknwino chwng khlai lainai. Chwng mankha aphuru o Husung hwnjaknai bupha, Husung pha eba Mohajon belai kheno kha kwrak tai kha kolok, abo hai khe soi samung tangnai. Chwng aphuru porlai phuru chwng mankha, misi boyarni phan bai baksa twi hom hom sari phrani kheto swnamnai, khapka jora utla kokhlaimano misi bai baiwi kheto swnamnai, bihik bwsai khoroknwino huk haba khlailaio. Abo twi khaino huk haba khlaithani o Husungo achai hwnwi no bwslani bumungno Husung narwkmani. Hwnkhe aphuru simi no Husung ma Husung pha bumung laio. Tamo khe bo chwng sai mankha, Husung pha jephuru o masing jorani satung tunglulugo awang sokran chawi nokni borok twi sanphuru o langma kwrwi khoba khe thwi thangjakha. A thwi thangma salo swrapsani bisingo no bong nokni joto borok khachigwi kuthumlai kaplaikha, tai bwsla buj maya bor saka. Tai abo hai kheno baksa baksa sakni pha thwijakma swkai kaplaikha hinwi chwng sai mano. Teibo chwng sai mano, misipni sakni yong thwkrok chawi se bwswk toksa toktwirok thangwi tong, aro misipni jeswk kaham wngo, aboni slai toksa toktwirokni no naitukna nangyawi chathai mankugo hwnwi hinmani. Mohajon ni aro o samung tangwi chanairok kwbangma bini aro no tongwi je tongnairok, abo wngkha a Mohajon borokni bagwi hinkhe rang rwnai, mai rwnai, bongni bagwi borok mwtai swk. Aboni bagwino Mohajon thwi thangmani no borok kha bai kwlaisa khe yachagwi naharwi manliya. Tamni hinba Mohajon ni thwinani umor wngya kho. Bo jephuru o thwio, aboni sala swkang bo bazar hati rogo thangwi se thanglai sokhlai tongma kho. Jagani muksa khulasa, barima khosroma bebakno sawi tongwi mankho. Abo hai khe chwng thangnaio mankha. Tamo khe bo ang tei kisisa sai rwnani muchungma hwnkha khe, Mohajon Kusu kothoma bwsa norok o khaknwi bwkhakno bujinani swkang norok puila je video upload khlaijakmani abono norok kaham khe naidi, aboni yagulo no oro naikha khe srai srai bujio hinwi ang kha kao. Chwng nugo, jephuru o Mohajon thwi thango, thwi thangmani yagulo khaino Mohajonni bekereng Kolikata o khibiwi tai Goya Kasi o thangwi Husung phani phola bomukhor thanglamano pharwi kabukha bwsla Husung. Talsa ulo nogo kiphil phaiphuru khorok silmani khwnai achai som sumu sumu wngkha. Amchaini borok bebak kuthumwi muchung pha bai malai phaibaikha. Mwkhrani kwsa tai joto mwkhra kuthumlai naitwi muchung phani nogo borok twisa twi yortwi choya khai phaikha. Baksa saka, "Oh, o nogo hapkhaino se Mohajono nukthok nukthok wngo." Kebo kheba sao, "Ang le tabuk phano se thwikha hwnwi puitu thangwi maiyo." Sabo kheba sao, "I nukhungni swngcharo tongnani." Borokni bisingono sao, "Mohajonni bwswk le umor wngkha, bini slai bwswk burarok se tabukbo thangwi tongkho." Abo hai khe bororokni khugo paimung kwrwi kok salaimani. Kok salaimani painani kunu mung kwrwi. Khoroksa borokni kheto khlainai muchung phani yakung se tangwi khulumwi swngkha, "Mohajon Kusu, nwng tamo tirtho thangphuru ok pungwi masa liya de aswk ramwi thangkha?" hwnwi sao. Muchung pha tamo khlainai khlaiya wngwi tongo. Boroknino khoroksa saka, "Tamo kok nini abo, borok ba tirtho o chana bagwi de thang?" Tei khoroksa philka, "Mwswk bwkha dukhu manjago, saboni chana khuk phainani?" Bini kokno tansuwi khoroksa saphirka, "Norok ba tamo nokni mai mui masa twi de ma tong? A mui kwrwi ada okpra mangse wngjak khna." Borokno chwlani song, borokno bwrwini song, muchungpha thaisa kok sana nangya. Jephru o bupha thwimani yagulo buphani phola bomkhor Kolkatani Goya kaisio thangwi je pharwi kabukha. Talsani ulo jephru o Huchung haini hai nogo kiphilwi phaio, khwnai siljakmani achai som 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 wngjak. A bo phaio hwnwi khnamani yagulono kami amchai gwnangwi kokmung pungwi thangbaikha. Tai mwkhrani kwsa tei joto mwkhra kuthumlai naitwi hinwi sao. Mwkhra rok wngkha yaseng khureng, chwng joto sai mano. Mwkhrani kwsa tei joto mwkhra kuthum nailaitwi Huchung phano bo nailainani bagwi twisa twi choli thangma hai borok bai borok kaklaiya khai bo bai malainani nainani abo hai khe phailaikha. Tai phaimani yagulo borokni aro o Mohajon thwimani kebo poito thangjakya, kebo gosina hari maya, kebo nukthok nukthok wngjago. Abo hai khe borokni bisingo kok pailaimung kwrwi, kok thaklaimung kwrwi. Borokno chwlani song, borokni bwrwini song. Huchung hwnkha khe thaisabo sa nangya, bororokni tongmung kok samani hari pal manjakya, bini bo a jorao wngwi tongmani chwng sai mano. Hwnkhe hai khe kok kwrwini kok sawi peklai tongphuru khoroksa saka, "Norokni tei swrwngmung wng glak kha, giyan kwrwirok. Tabukbo norok Mohajon kusuno ringano. Mohajon kotor kwchar kusu bebakno tabuk bo se wngkha hinkhe, aro tei tamo Mohajon kusu ringthai?" Kisa phulwi kutukha. Kisa phulwi kutukha. Mohajon rokni bumung nawi ba borok kolok kotor bororok bai borom khlaijakni bumung naharwi kok sakai phatsa hinrwkya. Oro bo haino khoroksa amo hai kok paiya a Mohajonno twi ba kwbangma poito thanglai maya, gosina hamaya wngwi kok salai, kok ya kok egwi tonglaima jorao khoroksa abo hai khe o kokno saka. Akon tamo khlai phatsa ba aswk khuk loi wngmano swlai manna sa, tei khoroksa kok philka. Aswk sal romwi Mohajon kusu mangse ringwi phaima ba, tabuk Mohajon ringnani loi ma khlaisinai ta. Huchungphani gana o Huchung talni gana athukri bai baksa. Huchungpha kwthang tongsak bwslano samung tangwi yak thupu rwlangya. Huchungno khul bisingo toktwi tontwi khwlaino ton rwkha. Kaijak borjagwi Huchungni mungni simi Muchungpha wngphano bini khorogo bo thwilangya sak jora bira kaisa phano ruju rwlangya bupha. Tabuk jephuru durun kwnwini bara kheto, ban khungba tei bwswk thaipung thaisukni bagan bini khorok saka kwlaikha, aphuru bo pohorjani saka bira rujuma hai ma tongjakha. Bwswk bini jaga ha tong sawi maya khorok mihimjakha. Jephuru o Huchung buphani thani o chwng saimankha, talni gana o athukri tongma bai baksa, chwng joto saimano nokha pilala ba hor jora rogo. Chwng jephuru o nokha saka naisik naisik talni gana athukri kaisa chwngwi tongo. Oro kothoma bwsa swinai sana naimani hwnkha khe, Huchung hwnkha khe bupha Mohajonni gana o talni gana athukri tongma bai hai. Khul bisingo toktwi tontwi aswk kai jai khai tonijaknai, hamjakmung ri tonijaknai a Huchung. Tamo khai chwng kothoma bwsa bisingo nugo, kwthang tongsak jora twi bupha bwsla Huchungno mungsa phano samung tang rwya hinwi sao. Yak se thupu rwya, yak se thupu rwlangya. Abono karwi bo Huchungno kaiwi rwui bini bwsa bwtwi manwi Huchungni mung simi bo Muchungpha, bwslani bumung bai bwslani bumung Muchung, Muchungpha hinwi sinijakha. Mane Mohajon suk mankha, a jorao phano bwsla Huchungno mungsa bira poja kaisa phano hor rwlangya bupha. Aswk khe khul bisingo toktwi tontwi amono kukhurubwi bai thangya twi khlaiwi hamjakmung ri tonijaknai. Chwng o kokni bising sana thangkha hwnkha hwnkhe Chini o hayung gwnangwino joto swngcharono, jotoni ma babuno bwsa bwtwirokno torna, lokna, swrwngna thangthani o hoda hukumuni raida o kwrwngwi thanglaithani o joto ma phano bwsa bwtwino nangmani slai phano alaida bara rwi mansak jora twino rwo. Rwi mansak jora twi rwo, chubao. Tai podre pod chwngno tamo hwnai nangmani chwng sanmani yagulo chwngno abo jesa khe phano supung rwnani bagwi chini a ma babusong chaitogo. Oro kothoma bwsao bo nukha, jephuru Mohajon khaklap jora utla kokhlaimano misi bai bai swbainai. Warai awaro bini thani jaga bangmasa tei khoroksa yak phano bangya. Buya bui bo tini ang bagwi Mohajon hinwi ringjago. Bini uansukmung hwnkhe kamini borok slai juda. Ulta se uansukmung twi kosogwi thangkha khai bebak khamatha bini khe saka toksama hai se. Bini uansukmung tei kisa juda. Aboni bagwino a Mohajon bwsla husung no kaiwi borwi husungni mung se musungpha wngma jorano bwslano mungsa poja kaisa phano hor rimani kwrwi khul bisingo toktwi tontwi khlaiwi tonio. A bupha jephuru thwi thangmani yagulo bini aswk drun kwnwini bara kheto, 32 kalni slai kwbang kheto, tei thaipung thaisuk bagan rok bini khorok sakao kwlaikha. Bo abono twi dulnani nangkha, chapnani nangkha, bupha khlaima hai khe khlainani nangkha. Tei a jorao buphani jaga, ha je bwswk tong sawi manya. Husung eba musungpha bokhorok mihimjaknani nangkha. Mwnakma horo lama siniya koprom himtwino musungpha kopromna nangkha bini mangni lamao. Mwtwi phuru latha kongsa manphano chubachu wngtwi sinai nuknai khoroksa bwkhani borok mankhe chugo. Phiya musungpha eba husungni abo hai mwnakma horo chwng mokol nukya andra gundra aro himna thangtwi chwng latha phano kongsa mankha khai kuthuk muthuk phano chwng wngko thuk thata khai nai chwng himwi thangwi mano. Obo haino jephuru o buphani joto jaga nini kheto drun kwnwini barna slai phano kwbang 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 tamo tamo khlaijaknai bo yasakha. Bo bupha hai khe bo kunu samung rwngmani kwrwi. Buphani jaga ha bwswk tong saimamani yagulo khorok mihimjakha, bahai khe twi dulnai bo abono siya. Amtwi jorao latha kongsa phano mankha hwnkhe koprom himano thik bo haino kebo sinai nuknai khoroksa borok mankha khai abo hai jorao samungno tangwi tisanani ba chariwi tisanani hwnkhe belai chubachu kaham mano. Salsa musungphani thani phaiwi khoroksa mai sanphaikha, mai monchi. Monchi 40 kg o 1 mon. Khoroksa musungphani thani phaiwi mai monchi sanphaikha. Bupha kwthang tongphuru rang namani mai phalna hinwi. Aboni bagwi musungpha swngkha bono, "Nwng tamo phunugwi man apha rang namani sokat? Mungsaswk da sokat tong, mungsaswk da proman tong je ani baba, je ani babu nini thani o je mai monchi solok namani?" Khata kolokno buphuru bwswk rang nakha, jotono phunuk rwkha. Musungpha poito thangjagwi mai monchi suwi horna chongkha. Phiya mwtwi jora soti sorkar aro phaiwi kok tan khlai sakha, "Abo twi to jesa phano swi phunugwi mano, Mohajon je rang namani tamo proman tong? Bini yakni swijak, mung soi rwjak, haya khe ba koktunrok de tongba?" Abo hai khlaiwi a borok bini thani o jephuru mai monchi sanani phaio je bini babu kwthang tongphuru namani hinwi. Hwnkhe babu je rang namani tamo proman tong hinwi sajakmani yagulo je khata kolokma swijak phunuk rwkha. Atwi phunugwi poito thangjagwi mai monchi sui horchinai hinwi tiyar wngmani jorao Satish Sarkar, bumung ta pokdi, Satish Sarkar mungwi khoroksa borok kok tan khlaiwi sapaikha, mane bini a kokno yachagwi kasuwi sapaikha. Omtwi khe to jesa borok phano phunugwi rwi mamla je Mohajon je rang namani kunu proman de tong, bini yak bai swijak eba koktun rok eba mung soi rijak abo to tongba hwnwi kok swngpaikha ta. Aphuru a borok hailang khe kiphilwi ma thangkha. Tamo chwng saimankha oro? Kwbangma borok o hayungo khoroksa tei khoroksa khwinani, khoroksa tei khoroksa swklwgwi kuchuk kasanani, khamainani, kung chukjaknani, hwnkhe abo hai khe kuchuk kai thanai borokno khiklainani, amtwino chini hoda dophao tabukni jora kwbang kuk nukjagwi tongo. Khoroksa tei khoroksa nasiklai malaiya, khoroksa tei khoroksa chukmani nahar nahar malaiya, amtwi rok chwng nugo. Hwnkhe oro amo hai phasing thangya hwnwi hwnphano oro chwng nukha, jephru o Mohajonno Kolikata Goya Kasio Phola Bangkhor pharwi kaumani yagulo nogo Mohajon kusu eba husung phai sokpaikha. Bini babani ba bini buphani jaga rok bebak poja yachakmani yagulo bo sak baithang se chapna rwngya, samung rwngya, twidulna rwngya wngwi tongma jorao dal bidal borok bono potaliwi, dal bidal borok bono khwiwi chanani bagwi chwng oro chaitokmani nugo. Thik abo haino abo twi khwinani nai tongmani joraono Soti Sarkar mungwi khoroksa a kokno tansugwi sapai tini a borok khoroksa hailang khe mai monsi manlangya kiphilwi ma thangmani chwng oro dak dak khe chwng nugo. Hwnkhe a jorao Muchungpha Sotisni phikung buthebwi saka, "Nwng hai kok kwrwng tongwino tini mai monchi rohorna yoksio. Nwng hai kok kwrwng tongwino tini mai monchi rohorna yoksio," hwnwi Sotis Sarkarno a Mohajon phikung buthebwi samani. Hwnkhe chwng oro uansugwi naidi, kebo sijak nukjak borok ba bubagra ya khe bo kolok kotor borok bai nwng phikung buthebwi kok sajak khai naidi, bwswk jora twi a borok kuchugo sokya. Hwnkhe oro bo haino Muchungphani yakungni hadwlwi khorogo phulwi Sotis sapirkha, "Mohajon, nini khairokma nini yakung yapha tolani hadwlwi mankheno ani kaham wngo, ani achaima kubui soi chalango." Tei sana muchung ang obono, Muchungphani yakungni hadwlwi khorogo phulwi Sotis sapirkha, "Mohajon, nini khairokma nini yakung yapha tolani hadwlwi mankheno ani kaham wngo, ani achaima kubui soi chalango." O kokthairok swinai kubuino jora bai baksa, hoda hukumu bai baksa gwdalwi soi soi uansukmung kuthuk rwi chini bwskango phunukha. Yakungni hadwlwino se khorogo phulwi abo hai khlaiwi naidi. Sotis Sarkar tini bobo hai bini oro gwrwng eba bini character bahai khe swinai phunuknai khe chwng abono teibo twrwk twrwk chwng khamaro thanglai khe chwng nukgano. Hwnkhe Muchungpha kha tongthokjago. Tongthokjaknani bo kok yakungni hadwlwi se khorogo phulwi je bo hai khaiwi. Tamoni bono khairokma yakung yapha tolani hadwlwi manma se kubui achaima soi chalango hwnwi wngkha ba Mohajon rwngjiya rwngjakmani se. Buphani wngwi, buphani achukthaio achugwi samung ma tangya kho, tini tangwi bupha hai kwbangma aji klangjak drun drun jaga. A jagao tini hai khe bo borom rwjagwi khub kha tongthokjago Husung eba Muchungpha, Mohajonni bwsla. Sikruk nokha kuchuk saka birwi tola ha naikhlaiya wngtwi Muchungpha ha nukkhlaiya wngkha. Bo saka, "Sotis, nwng ta uanadi, ang tongsak, nini chubachuni bagwi tamo nang simi sade. Nini chubachuni bagwi tamo nang simi sade." Sikrukrok musuk kwthwio kwlailaiwi waisano chawi kwlang thangkha, bekereng simi kwlang thangwi. Waisano nokasa kasai birwi tongkhe tei ha nukkhlaiya wngma hai. Aswk khe torjakma hai. Tini Husung bo abo hai khe Sotis bai borom rwjagwi kung churi tisa rwjakmani yagulo bo ha nukkhlaiya, waisano tomoro moro kungthai petata hai. Abo hai ma tongjakha o Husung. Swinai belai kheno gothorwi swikha. Hwnkhe, "Ang ba tai tamo Mohajon?" Sotis hao achugwi saka. "Nini saklomo ma tongkhaino ani kha kwchango, Tei mungsa naiya. Mahajan abono sanabo lachio, sanabo kirio. Ei Satish Sarkar phiya twrwk twrwk khai kok sanani chengkha, tai bini gwrwng bo twrwk twrwk kothoma bwsao achukthai manwi phaikha. Chwng amorokno bo kisa muitu nalaiya. Omorokno muitu mana bisingtwi chwng porithani bo chwng kaham khai chubachu manano hinwi ang uansugo. Hwnkhe Muchungpha chuki saka achukjak, Satish khe bini yakung nangwi hao achuk petha achukjak. Sadi tamo sana muchung, Muchungpha saka. Nwng ba tamono kiri lachi tong, nokni borok bai baksa se nwng ba. Tamono kiri lachi tong, nokni borok bai baksa se nwng ba, hwnwi Mahajan Satish Sarkarno abo hai khlaiwi bono bo borom rwui rwkha. Tai Mahajan to bo bai borom rwjagwi ha se nukhlai liya, sikuruk nokha saka tei ha nukhlai ya ma hai. Hwnkhe borok Mahajanni bekereng khibina phuru rang kisa rohormani khuk koromani hai khe Satish saka, abono mankhe ba chakhamun. Bini khukni kok paiya swkang Muchungpha saka, "Au, muitu tongkho, phiya taklaile rwui si manglak khali bali." Mahajanni bekereng jephuru Kolikata goya kaisa khibina thango. Wngwi mano a jorao husung. At kaisa nukhungni nangma chama jorao pal manjakya wngkhana. Abo twi jorao Satish Sarkar bono mungsa swk twi chubakha chwng o porni bising sai mano, phiyaba abo taklaiya khali bali hwnwi sao kok paiya sanino. Muchungphani yakung kwbagwi Satish saka, "Mahajan, hai kele nahamjwk nusuk song machaya hoi prai se thwibainai wngkha, nwng se chini mwtairok. Nwng se chini mwtairok, wngya khe nahamjwk song nusuk song thwibainai se wngkha, machaya manwngya." Abo hai khe kokthai kholwi khanawi oro phunukkha swinai. Do akon Muchungpha bini khorok tangwi sakha, "Tai kanisa kheto khlai phidi ta, tai kanisa kheto khlai phidi ta," hwnwi husung Satish Sarkarno sao. Chini borok bosongni laibumano naharwi naikha hwnkhe, chwng joto saimano huk haba bai kitingwi chwng chini samung humung tangwi chawi nwngwi phailainai. Hukno songwino chini joto rwchapmung, mwsamung, kanmung, chumung, tongmung, chamung bebak nongkhorwi phaio. Chwng hukno karwi chini mungsao chini sinimung yaphang kwrwi. O hukno kitingwino chini tongmung chamungrok chwng mano. Hwnkhe abo haino o kothoma bwsao bo chwng nukha, chini borokrok huk haba khlaiwi yakhe ba kheto rogo samung tangna chengmani rok. Tai nugo okra chakrarokni khugo bo khwnao tai swijak rokbo nugo kwrwng kwrwng rogono. Botol sa baino kanisa jagano phalwi rwi mano. Jora kaisa abo hai bo thangkha. Jaga phalnaino khasising ma tongjakya. Tamni hinba gwnang bongso chabaiya, nwngbaiya. Botolsa chuwarak nwngnani mana muchung bai se jaga kanisano yakar rohoro. Abo twi chini dopha hodani laibuma bai kwrwngjak kwbangma kothoma tongo. Abo tabukbo bwrwichwk bura eba okra chakrarokno chwng swngkhai tabukbo chwng abo hai kubui kokthumno kariwi mankho tei sawibo mankho. Oro bo abo haino husung Satish Sarkarno tei kanisa khlai phidi ta hwnwi dagima chwng nugo. Satish Muchungphani yakungo bini kwpal phwnangwi khulumwi ongkhorwi thango. Kheto kanisa se tei khlai phidi rwjakha khe ba bini kwpal cholongno yakung hadwlwio phwnangwi le khulumwi thangwi tamo kha ba. Hwnkhe oro tamsa Muchungpha chwraini simi chabaiya nwngbaiya khe torwi phaikha. Bukhuk khuaya sini swkangno a manwi mankha. Biyal tamno hin bupha bono sai man rwliya. Thik rwliya bahai khe wng siniya. Ok khuima bahai bujiya. Satung bahai khe prap, watwi bahai khe si, masing bahai khe kwchang sago phwnangjakya. Bolong tokno bwsa phuruni simi takhugo chobwi tonkhe birna rwngya phu. Mwkhra bwsano nogo pusikai buphang kana rwngya phu. Tini o kothoma bwsao bo Mohajon bwsla husungno bini yakchu wngwi mungsa phano samung tangri langjaliya. Tamo hwnai chwrai phuruni simino chabaya nwngbaya khe torwi logri phaikha biyal bahai abono siriliya. Bukhuk khoya sanino bo je manwi sano a saman slai phano alaida kwbang mano. Hwnkhe bahai khe thik, bahai khe okhui, bahai khe satung tung, bahai khe kwchang, abo hai mungsa o phano biyal khe tonijakya a husung. Amo bagwino khul bisingo toktwi tontwi khe tonijago hwnwi thajing chwng salaimani. Hwnkhe oro phunukmari bo ang saka rwjak tongmani bisingo, bolongni tokno takhugo chobwi tonikhe bina rwngya, tei bolong mwkhrano chwrai simi nogo pusikhe buphang kana rwngya. Thik rwngya phuta. Hwnkhe Mohajon kusu eba husung bo buphani yakchu wngwi mungsa phano samung ma tangmani kwrwi. Muchungpha sak baithang mungsa khlaina nangliya. Yakhung khungsa wanani wa kongbwswkni waruk nang saimaya. Nukhungni borok tamo tong tongya mungsa sirwkliya. Bupha husungphani yakchu wngwi samung ma tangrwkliya. Buino samung tangrwna khe tangnani slai kwrwngna nango. Kubui. Nwng jesano phano samung tangna thangkhe, a tangnaini slai nwng kwrwngna nangnai. Nwng se dagiwi tangra, nwng se nokphang, nwng se bugra. Muchungpha aro belai kwthwng kho, samung humung tangnairok bono swngphaio, "Mohajon, tangmala jora phaikha, tabuk tamo samung swkang romnai sadi?" Bebak munirok bini phaising khuai naisik tongo. Tangmalani jora phaikha. Samung humung tangnani jora phaikha. Abo hai samung humung tangnani jorao borokni aro seleng, borokni munirok Mohajonno swngwino to joto samung tangna twlai. Bo samungno tangnai, tamo khlainai, abo to kaham khe saimana nangnai. Hwnkhe Mohajon kusu eba Mohajonno tamo samung tangnani tamo jora phaikha hwnwi naisik tongbaio. Yakhai a samungo a Mohajon kusu eba husung bo belai kwthwng kho. Tamoni hinba buphani yakchu wngwi bo mungsa phano samung ma tanglangliya. Bupha bono yak bahai khe thubo siriliya, satung bahai khe tung, biyal bahai khe wng, bahai khe okhui, abono se siriliya. Hwnkhe khai aboni bagwi tini jephuru o bwsla buphani joto rang ri kheto drun kwnwini bara thaipung thaichuk bagan yachakha, aphuru o bo twidulna rwngya ba twidulnani ba uanajagwi belai kheno khorok chapkha je mwtwi jorao latha kongsa manai ba makai chugo ba yakaba sijak nukjak khoroksa borok mankha khai chukhamun hwnwi bo bini o kothoma bwsao phunukmani. Chwng kaham khe swinani uansukmungno chwng srai srai khe mankha. Aphuru tamo nukha hwnkhe oro je norok tangna muchungmani khlaidi, muchungpha sao. Tei khoroksa tangnai swngo, swkango to Mohajon kotor, oro sanaimani, swkango Mohajon thwiya kho swkang le, je samung phano khai thakai, mane, kok biti rwui omo samung tangni hai tangni hwnwi phunugwi rwo hwnwi sanaimani wngkha na. Swkangni kok pogwi thangdi. Oro muchungpha kisa jolijak hai khe sao, swkangni kok pogwi thangdi. Muchungpha jolijagwi sao, tabuk ani i pandao phai ta jalo phaidi, ulni kok ulo wngano. Tabuk ani i pandao phai ta jalo phaidi, ulni kok ulo wngano. I panda, chuak nwngmani panda. Ang thajung saka, chuakno chwng aswk khe hamjago, chini borok bosongrok chuak nwngnani no aswk khe hamjago, aswk khe hamjago. Chuak nwngwi sapung bwtharwi kwlai tongwi mano. Sal thangwi bo nogo musuk tichokjakya, pun tichokjakya. Kheto-o mai rajak, mai kumun ha-o pok pok kwlaijak, rajakya wngwi tongo, tisajakya wngwi tongo. Khibiwi chuakno nwngwi mano, chuak aswk kai lomwi thango. Buini borok, buini dopha, buini wngkha chuak nwngo. Phiya chini borok khai chuak bai nwngjagwi paio. Chuak bai nwngjak khe tei abo chanani belai kheno kuthuk, abo chwng jotono sai mano. Gorok nailai kheno bahai wng. Muchungphani chuak nwngmani teibo lomkha. Agi bo kisa misa nwngkhana, tabuk khe nwngmani teibo longkha hinwi sao. Chuak nwngkha hinkhe bini bodol bangma bo sikruk mui kwthwi kuthum laitwi. Mui chabai khe sikruk nokha kuchuk saka birwi ok kesep rwo. Yang muchung phani bodol khe bagrum barwi nok tormang se mwsawi bohok kesep rwo. Hukni topsi kwlaima rwktwi homanino chirik mokorok. Tokma twima se sal baro, muchung phani nogo chuakni panda sal barliya. Kuani twi se ran manba, muchung phani nokni chuak ran manya, muchung pha bini logi songno chirigwi sao. Kuani twi se ranwi thang manpho, muchung phani nogo chuak ranwi se maya. Mane aswk kai rang ri gwnang, drun kwnwini bara kheto bwlano ako jaga jomi thaipung thaisuk bagan bwswk jani, sompoti je, bupha bai aswk kwbang yapha kwlangjak tini. Boni babu eba husungpha eba mohajon belai kheno saktharwi khetono bolongni mwsa bai solai kheto swnamkha. Khaklap jora utla kokhlaimano swnamkha. Misi bai bai twi hom hom sari phano kheto swnamkha. Warai awaro bini yago ha tei khorsa yago bang bangma kwrwi. Phiyaba a aji kwlangjak jephuru o bwsala huchung yachakha. Tini chwng bini o tongmungno chwng nukha. Phungni simi sarik jora, sarikni simi phung jora, buphuru cheng, buphuru pai saimaya. Chuak nwngnani bagwi kebo jora swngkhai muchung pha sao, ang jora kwnwio simi chuak nwngo. Abo wngkha kaisa khe sal thang khe bui swngnairok mojomo logwi nasing tongo, tei kaisa jora tamo wngno. Ulo sajakya khe swngphiro, tei kaisa khe aphuru wathor thoro khe mwnwi muchung pha sao. Tei kaisa jora khe sal ka khai bui swngnairok mwnwi khe muchung pha tongthokjagwi khik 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 mwnwi phio. Sal ka khai sal tha khai chuak nwngo. Hopung sapung chuak nwng ta. Phung ai khe chuak nwngo, buphuru swrajak, buphuru ba hamswngo, mungsa phano kebo bono sai manliya. Nok burung burung no phekjak. Kami rogo baksa baksa kami rogo pheklai rok ni tong ble. Phung ai kheno chuak kephek nugo, sari bo chuak kephek nugo, jephuru chuak kephek. Kaham phano bono dida dida chuak heba hai nugo. Amtwi jotoni kami o no kebo ya kebo khoroksa ya khoroksa halok rogo ya khe ba kami rogo chwng chini borok bosongo nugo. Jo jaga nungani bo kok. Thik bo haini oro o Mahajon kusu bo aswk khe chuak nwngmani lomkha. Mahajon kusu means husung pha. Husung, sorry, husung eba musungni bupha. Hingkai bini chuakni panda aswk khe lomkha, aswk khe lomkha, jora kwnwi o nwngo hwnwi khub bini pal baksarokno bo sawi khub tongthok rijao, tongthok rijao. Hingkai aboni bagwino sal kakhai sal thangma sirikya, samjang khe phung ama sai manrikya, musung phani nogo sal bo thangya, tei sal bo kaya. Tongthok, waisano Boikontho-puri. Je nogo haphaio tongthok rwi kiphillango. Athani husung phani slai husungni mung belai kuchuk kasaka. Husung phani slai husungni mung belai kuchuk kasaka. Mahajonni slai bwsla husungni bumung teibo kuchuk kasaka, kuchuk rwchapkha. Bupha kai Mahajon hwnkha khe bini samung tangwi kolom twini bwthaino bo kaham khe bororokni thani bumung kuchuk wngwi kasawi mankha. Oro thik boni bwsa eba husung hwnkha khe buphani slai phano teibo bumung kuchuk kasaka. Aboni bagwino musung phani mung bui hachalo tongtwtwi khwna horkha. Musung phani nogo talsini bisi thango. Mai khulrok bubar baryano thaio, nokha somyano watwi wao, kamini borok khai salaio, watwi nok kwrwi siya, musung pha rang kwrwi siya. Uanama sinsa. Buini bosongni borokrok puasa jaga mankhaino chabaya nwngbaya khai bisi guriwino abono, tamnai mui kwthwng, thai kwthwng, mai je wngmanino kaio. Chini borok bosongo hwnkha khe kanisa, kaninwi, kanitham, drone phano se tongthun haino po, po kwlaijak, chana nwngna kulukya, bisi khonwi maya, ma chaya ma nwngya, hobira laijak, ransa laijak dopha. Obo hai khe chwng nugwi tongo tabukni jora rogo ta. Hwnkhe oro belai kheno ang khai ros chajago, obo hai kothoma rok porinani, tamoni hwnba chwng o semester rogo mohai kothoma bwsarokni bisingtwi chwng kaham khai, yago bijap rok paiwi chwng tumungno kaham khai chwng reading rwkha khai Kubui swithani o kaham chubachu manai abo ani poito. Norokno ang request khaio, koio, norok bijap rok pailainani wngthun. Ang thangnai salono saka bo bijap paikhe norok o kothoma bwsarokno mannai. Hwnkhe salsa bwsla muchung buphano ri kwtal paina rang sankha. Bwslano dhamrogwi saka, "Nwphani mung simi ri phalnaino sawi di, tai je hamjakmani naithokjakmani tubu de, nwngba nwphani mung se thokoma khiklai si bwle, tabukbo nwng nwphani phan sai maya kho." Deng deng kuchuk buphangni tola saklom kwrwi twi bupha kuchukni bwsla saklom manjakya wngo. Buphang theng deng kuchuk kawi thangnai rok, aborok bedek kaham kai pir horjakya hwnkha hwnkhe kaham kai wngko bedek beseng rok naharwi maya hwnkhe bedek bupra naharwi maya hwnkha khe a buphang saklom kwbang le rwi manthaya. Thik bo haino bwsla muchung bo tini buphani abo hai ni bagwi tamo hwnai saklom kwrwi hai wngjak jao. Muchungni muchungma to manano, phiya muchungma, muchungni buma, husungni bihik. Bahai khe nukhung palai muchungpha mungsa siya. Tokla toktwi khumpaima siya wngma hai, Mohajonjwk Sotish sao muchungmano. Sotish muchungmano sao ta. Urum tin thaisa kuplung rwphai noksing berai. Nini tamo nang simi sadi, norok twi chana muchungwi ma chaya, nwngna muchungwi ma nwngya wngwi da mwchang. Hwnwi Sotish urum tin thaisa berai rwphai o kok sa ta, Sotish Sarkar. Kwtwi budul se kisa chana muchungmani muchungma sao Sotish no. Sotish, taini salono twk kuplung rosagola twksa tuni rwphaio. Muchungphani yakung tangwi Sotish saka, "Mohajon, norokni seba ma khlai khe mwtai bokma bai baksa ma tongo. Nini yakung ma tang khe mwtai kwthang tangma hai baksa wngo. Abo twi seleng nini." O ma. Nini seba ma khlai khe mwtai bokma bai baksa ma tong. Nini yakungno ma tang khe mwtai kwthang tangma bai baksa ma tong. Abo twi seleng nini. Bwtwi khai a wngko Sotish Sarkar bai Mohajon ni bisingo nai borom rwlaimani da wngkha, tamo wngkha abo. Kok kwchajak hai khe muchungpha mwnwi suru suru khe sao. Ramni sitso Hanuman, Krishnoni sitso Arjun wngtwi nwng ani sitso wngna muchungjak kha ta. Hai khe to ani kwpal se chwngno Mohajon, hwnwi Sotish saka. Dud o twi sijak ya khai sapuljagwi thangtwi muchungphani khao Sotish hapkha. Muchungphani khachuk wngwi Sotish bini nukhungni samung humung mankha. Nukhungni pura khachuksa wngwi Sotish bini nukhungni joto samung humung mankha. Mo hai khe muchungpha siyalni nogo tok bagi rwna horkha. Siyalni nogo tok bagi rwmani kothomarok jotono saimano, aborokno sayai phano chukgano. Siyal siyalno jotoni bo tamo hwnai siyan. Bono poito thangwi, siyalno poito thangwi nwng tumungno tok bagi rohorkhe nini a tok bahai wngnai, abo question mark nwngno swngwi naidi. Siyal ta sabno hin jotoni chalakno siyal wngkhana. Hwnkhe chuwak phegwi daikung pakogwi beraio, silai guli chajak mwswi himtwi denglujak bini yapri, tokha wanjwi khorang hai khe bo saklaio hapungni lama himtwtwi. Twimao twi tongsak, buphango bwlai tongsak, muchung phano painai i ha saka kebo kwrwi. Ano kebo musui bo paya, kena nang bo paya. Muktwi thangso thangso kamini borokrok khunju kai khwnalaio. Sinjo laimani yapri sari amingsa khwnatwi wnglaio. Belai uanama sinjo kothoma bwsao. Ang belai nangjago. Salsa muchung phai kephek mokol kwchak, mokol se phiyok maya wngwi tongkha. Bihik bono kutugwi saka, Nokha gorobjak sal chukma siya, chamari o khuima kwrajak siya hintwi nogo rang ri kwrwi wngma phano siya wngkha. Aming swino nugwi jolijak twi muchungma jolijakmani pho pho. Uansukya muchungma bahai khe nukhungno bo lairiwi tong, bahai khe pusiwi tong, abo tamo sakamo? Tokma koroma tokla siya wngtwi, toktwi simi bo wngo. Tokma bahai khe koro a tokla bwsa khumbaima siya wngtwi. Hwnkhe oro o nukha husung eba mohajon kusu bo nok nukhung bahai khe choliwi tong, bahai khe wngwi tong bo abo mungsa phano bini a phaisingo bini naimani rok kwrwi kha. Salbrung chuak nwngwi phekjak. Ago kuani twi se ranman ba muchung phani nokni chuak ranwi maya. Musuk kwthwio sikru kuthumwi cha khakai nokha saka birwi thangwi bohok kisa rio. Yango husungni nogo chuak nwngnai rokha bini arono nwngwi bini arono bagroma se bagro mwsawi bohok kesa rwlaio. Hwnkhe tini muchungma aswk kai jolijakmani pho pho waisano, tamhnai aming swino nugwi jolijak twi muchungma jolijakmani bwsaino pho pho. Sikari kwi muchung pha sao bini logi songno. Nwbaswi joli khe taibo se naithok khe nugo. Muchungma chibuk khitung kathik kathik jamaswk bo haino wngjago. Mankhe de hinkhe tabukno thapla swnam rwkhamun. Kok thaisa pepla jakya lok lok naikhlai tongkha. Tamo swk jolijak kha ba muchungma bwsai swngo kwchang khai. Hati chana rang khoksa kwrwi nwng swngo tamo wngkha? Pa, muchung pha uanajagwi saka. Nwsai husung kwthang tongsak nwng rang rini bagwi biyal wngjagwi tong. Nwng ba ani mungno se sokma kwlaisi bwle. Chuak bwtwk khapungmani lai chokhai aro uaruk bai rigwi swi rwkha. Sotis rang bara hordi mahajon. Yapai kereng mereng khe swijak bihikno yapharwi saka. Thani, omno twlangwi phunugwi di Sotisno. Sotis to bini aroni, bini nukhungni joto poja bo mankha, a sujuk mankha. Dudo twi sabuljagwi thangma hai khe, Sotis husungni khano bo swlak sai paikha chwng abo sai mano. Muchung phani rang rini biyal tamno hin bihikno siriliya, watwini jora twisa twi beglai twi khlai tonikha. Rang naina bagwi bo buphurba muitu khlai swi, buphurba berma swi tubuma kagojo swi horkha. Hai khe mangno buphuru husung phani nukhungni sal thangwi sarik sal kwchak wngkha, kha sirikliya. Muchung pha phekmani sichai sal thangbai naharwi naiba sal kwchak wngwi thangjak chumui kosom kwbangma kobol twtwi wngwi tongkha. Jephru husung pha, jephru husung pha phekmani swrango, jephru husung pha bini phekmani swrango, aphuru o sal thangwi tongkha. Mane boni omor je bai khlai tongkha, boni abo chumui kosom kwbangma wngwi kobolwi tongkha. Bwswk uanama sinsa. Muchung pha bini nukhungo bwsa busukrokno mungsa phano biyalo khlailiya. Thwimani yagulo bwslano bo drum kwnwini bara kheto ban khungba thaipung thaisuk bagan yapharwi kwlangkha. Bwsla husung abono kaham khe twi dulna rwngya wngma bai. Abono kaham khe chabwi naikini khlaiwi tisana rwngya wngma bai. Soti Sorkar hai kok kwrwng, siyan, khanana kwrwng wngma bai. A Soti Sorkar bai bini khano dudo twi sapuljagwi thangwi sijakya wngma hai. Ako dud liter kaisa o tei liter kaisa twi sapulo hwnwi a dud kwchwng nang thangno ba kuphur kuphur tongnai. Abo hai khe husungni khano bo swlaksai namani no. Husung uansukna rwngya wngma bai bini nukhung twrwk twrwk bainani bwkhak eba bigra wngnani bwkhak thangwi tongmani chwng o kothoma bwsao nugo. Chwng oborokno kaham khe sai manani nangnai. Omo chwng wng sitwng tini obo bwkhak khaknwi, bwkhak khaktam tei salsa o chwng abo khlai lainai. Aphuru no o kothoma bwsa bebak painai. Tei aboni ulono ang o kothoma bwsao bobo hai swngmung rok tongwi man, question rok bahai tongwi man, chwng aborokno.